Ирткен кӧзідіглернің пірсінде піс Асхыс аалның пурунғы тузынаңар чоохтаабыс. Пӱӱн тізең пу ох чирнің совет тузындағы чуртазынаңар паза пӱӱнгі чидіглерінеңер чоохтирбыс. Советтер ӱлгӱні холға пик алып алғаннаң прай орыннарда алызығлар пар сыххан. Іди 1924 чылда Асхыстағы паза Ис пилтіріндегі волостьтернің улуғ чыылии ирт парған. Анда Асхыс районын тӧстирдеңер чарадығ алылған. Асхыс аал аймахтың кіні пол парған. Пу районға 106 аал кір парған. Ол туста пу аалларда 20 180 кізі саналған. Оларның 90 проценті хакастар полғаннар. Пілдістіг, район кініне улуғ хайығ айландырылған. Іди чонның кирексінізін толдырҷаң учреждениелер азыл сыхханнар, ас-тамахтаң тоғынҷаң предприятиелер. Асхыс суғ кизірі пастағы тахта пӱдірілген. Аалзар чӧріс ниик пол парған, ол тахта нинҷе-нинҷе хати алыстырылған. Аның хости автовокзал полған, соонаң аны аал ортазынзар кӧзірібіскеннер. Пу ох тахта хыринда садығ орны базар полған. Илбек Ада чаа тузында Асхыс районның чуртағҷылары улуғ тоғыс кӧдіргеннер. 1942 чылда Асхыстағы аал чӧбі чааға 20 тон, 400 катанка, олох син мелей паза даа пасха чааҷыларға кирек кип-азах, чиис ызыбызарға кирек полғаннар. Ол пӧгіннерні асхыстағылар маңнаныстығ толдырғаннар. Асхыс аймағының Илбек Ада чааға парған чааҷыларының чарымының кӧбізі айланмаан. Асхыс аалда тӧреен-ӧскен Андрей Чебодаев 1945 чылның 9 май кӱнін ам даа ундубинча. 45 чылда 9 мая мин мағат уже ӧс парған полғам. Всем тигірибі прай таллап салған, ос салған, анаң адыды, завод «Зерно» мындох полған Асхыста. Ол завод «Зерно» хыринда варит полған нимеслер. Олар апс, мяч кидері паза, мячка чуғыс чиріп тастирбыс. У-у. Анаң пір ол тепкен мячикті. Ам ол покойник Мастраков Володя. Ол минің улуғ харындазымның сас полған. Буду судить, тіпче, буду судить. Мин сағынчам, юх, муны. Неужели аның ӱчӱн чығырға пирерзер? Вот аны ат сыхханнар. Ну, то ли автоматтаң, то ли пулемёттаң. Аны чӱгӱргебіс прай. Олар тоже тигір хыринда парзабыс. А военкомат тігде полған, суғ хыринда. Олар ӱс кізі уже солдат военкоматха килгеннер. Пулемёт, видимо, мағат кӱс полбаан. Олғаннар кем чағын полған, кизілерін прай чер полғаннар. И олар пулемёттаң парирлар. Вот, победа, победа, вот аның хара тоозы. Тызы индіре хайда ракетаны кем татхан, хызыл ракетаны. Вот День Победы полтыр, оказывается. Анаң соонда 45 чылда. Илбек Ада чаа соонаң Асхыс аймағы прай совет чонынаң хада амыр хоных пӱдіріп пастаан. Илбек Ада чаада халғаннарға хумартхы тас. Совет Союзының матырлары Михаил Чебодаевке паза Павел Фомичке оларның бюсттері турғызылғаннар. Ол памятникке піс ахча чыып, металлолом чыып, тимір чыып, чааҷыннар, иргі чааҷыннар чыып, субботниктер иртірҷең полғабыс. Анаң ол памятниктерді турғысхан. Но 77 чылда нимес, 77 чылда уже танк ағылғаннар и пушканы ағылғаннар. Анаң вот председатель апрель айда чил полған мат. Минзер чӱгӱр килтір, Мидюшка хыринда чуртапчам нооза. Валентина Ивановна, все разошлись, школада кізі чоғыл, хотел, чтобы землю сгрузить машинадаң и клумбы. Таңда, тіпче, пушкалар ағылчалар. Ам хайдар парҷаң? Ну, тіпче, минің паламнаң одырыңар. Час палан нооза. Январьда тӧреен, март, апрель, январь, февраль, март, апрель. Ну, 4 айлығ, 4 айға читкелек. Мин тіпчем, пу паламнаң одыр. А мин тіпчем, амох тап килем кізілер. А школазар пар, кізі чоғыл. Анаң пансионзар пар. Нимелер, оларны кӧдір, тоғыс класста ӱгренчеткен олғаннарны ағыл. Анаң ол палға чилче, ол палғаста ниме чирге, ниме тіп, анаң клумбалар иткебіс. Хара орай чи, клумба ол чыып алып, ну, поблагодарил, алғызын читіріп, парыбысхам. Таңда тіпче, піс чахайахтар одыртыбыс, ниме, и танкылар ағылыбыс теен. Вот иди ағылғаннар. 1960 чылда Асхыста наа ікі хадалығ школа пӱдірілген. Пу арада полған, пу, мында. Ниме, ікі хадалығ ағас школа полған. Уже 10 классха теере ӱгренҷеңнер. А интернат полғанох. Пастап интернат пу арада тегіде ам здание тіпчелер, центр занятости. Анда полған, анаң анда вечерний школа пол парысхан. А интернатты тігзер кӧзір парысхан, Горькая улицазар. Пу иргі культура туразын кӧбізін улуғ частығ кізілер ле кӧргеннер, аны тигіриб орнында турғысханнар. Хаҷан, ниме, ол тигірибті взрывать пол, фундаментін взрывать полғанда, анда кізі сӧӧктер пол читпес пе зе, раз, ниме, тигіриб полған чирде. А тееннер, пу хыринда пеер салдыра абыстың сӧӧгі чатхан. 20, вот Артур чоохтаан, ол хирург пістің. Ол тіпче, как будто киҷеп чіп салған ол кізіні. Прай, ниме, пӱт-пӱдӱн, хомдызы тоже пӱт-пӱдӱн, но тооза тіпче, ниме, ол чатхан нимелерді, ниме, бульдозербең прай ниме пістірлер, хайди тирге, тиңнепстірлер. Тиңнепстірлер, я, анаң соонаң вот пу дом культуры пӱдіргеннер. Аның сӧӧгін пасха чирде чығдылар ни? Кӧбізі чығбааннар. Прай мындағ чатча. Я. Аннаңар хайда-да нимелер анда пол парча. Мин анда директорнаң тоғынғанда пастап хорыхчаң полғам. Чалғызаан иртен 8 часта килзең, хысхызы харазын, харасха. Кабинетсер директорскайға кіріс парзам, хайда-да кізі исік, как будто мин исікті чап салғам, чап салзам полғам, ниме, крючок ачи. Хайда-да ир кізілер пас чирчең исікке читсе, директор турыбысча. Анаң хайда кізі пас чирче тіп, сыхсам, кізі чоғыл. Иди ле полҷаң полған. Ниме. Вот андағ итіластар пол парча. Асхыстағы пу иргі имнег туралары ам даа чонға туза полчалар. Пасха время полған. Сидік время полған, кізі, ниме, врачтар асхынҷах, прай ниме, хара кӱнӱрте гинеколог, ам гинеколог анда пис пе нинҷе гинеколог пістің районда. Анда мин чалғызаан тоғынғам. Имнег туразы анда, пу, ниме, зданиелерде полған кічіг. Вот там, ниме, детская консультация, анда хирургия, роддом полған. А, ниме, аның пасхазы, ой, хирургия андох полған, терапия пастағы времяда. Прай анда пір чирде полған. И пу инфекционный хайда анда, ниме, детский полған. Анаң 61 чылда пу, ниме, больница азылған, трёхэтажный. Асхыстағы ол турыхта тынағ паркы тоғын сыххан, мындох аймах пасха спорт марығлары иртчеңнер. 46 чылда полған олар. Футбол ойнаҷаңнар аал арасында тігде. А мин аны пілчем. А мында 40, наверное, 9 чылдаң, 48 чылдаң стадион иткеннер. Анда соны иткеннер. Футбольное поле и прочее. Футбол ойнапчалар, волейбол ойнапчалар. Сразу соғабын, мында прай пилен чайғылын вообще. Хакас чииттері пу орынзар постарының ӱлӱкӱннерін таныхтирға ыраххы чирлердең чыылысчаңнар. Чахсы саринзар кӧп алызығлар кӧргеннер Асхыс аалның чуртағҷылары, че аал чуртазында читпестер дее полҷаңнар. Мының алдындағының мин, ниме итчем, хайдағ кӧбізі тадар кізілер изір, пу автостанцияда полҷаң. Хайдағ ла полза алардаң. Я, хайдағ ла полза, анда автостанциязар чӧрче чох полҷаң. Анда иирде, если парзаң, прай тудысчалар, хырысчалар. Ам андағ чоғыл. Культурно, постепенно всё-таки культурно полча чон. Район кіні полчатхан аал Асхыста ӱгредіг, культура учреждениелері читкіҷе полғаннар. Олғаннарға наа школалар пӱдірілген, искусство школазы, кинотеатр, наа имнег туралары. Хакас ӱлӱкӱннерін иртіріп, ідӧк Асхыс чирінде пастааннар. Амды Асхыстаң пірік парған аалҷахтарның тархынынаңар. Мында ӧскен кізілер Ильиновка хайда полғанын чахсы пілчелер. Че пірдеезі ам даа чоохтап полбинча, кемнің адынаң адалған пу Асхыс суғ сариндағы аал чардығы. Анаң андар тізең Калинин аал орныхча. Анда пурунғыда хакас аалҷағы полтыр. Мурза аалы тіп аны адаҷаңнар. Анда чуртаан Мурза Черпаковтың адынаң. Хайда Ильиновка тоозылча, хайдаң сығара Калинин пасталча тіп сурғанда, піске тееннер, пу школа оларның чирлерін чарча. Асхысха чағын ол Ильиновка, школаның пір саринда Калинин аал. Анаң сыхтыр Черпахроды. Мурза аалы полған мының алнында. А соонаң ол андағ чир МТС полған, анаң Калинин пол парған, анаң пір время Аскиз-1 полған ол. Ам тізең, ниме, пазох Калинин пол парған. Мурза полған, минің позымның фамилия Черпакова, а Мурза Черпаков полтыр. Пір семьяда мының алнында ӱс харындас полтыр. Чарпах, Чартых и Чанок. Анаң фамилиялар пир сыхханда, вот, Чарпах Черпаков пол парған, Чартых Чертыков пол парған, Чанок Чанков пол парған. Ещё минің абамның абазы Карман Черпаков полған, тадар ады. А хазах ады Николай Кузьмич. Олар удур-тӧдір алыспаҷаңнар. Чағын харындастар полғаннар. Чарпахтың абалары, знаешь, мында истіг место тіп, мында артыс салған пір олған Чарпахты. Чартыхты Пазазара. А Чанокты вот вроде бы Кызласар, точно пілбинчем. Ну, вроде иди сағынчам. Галина Черпакова Мурзаның пархазының палазы полча. Аның ағазы Карман Черпаковтың туразы ам даа мында турча. Пу аалдағы иң иргі тураларның пірсі. 100 час хаҷанох ас парған иб. Андағох пурунғы туралар сағамғы Калининде ідӧк Черпаковтар ни. Амды оларның кӧбізінде пасха-пасха кізілер чуртапча. Че Черпаковтар тӧллері пілчелер, хайда чуртаан оларның ӧбекелері. Пу арығдаң тыт ағылҷаңнар, столбалар. Мында салҷаңнар, анаң хуртчаңнар, анаң тура пӱдіріп алғаннар. Галина Михайловнаның пабазы пілістіг кізі полған. Абам чаада полған. Пленға кір парған. Анда пленде Маутхаузенде полған. Анаң пеер киліп, пазох учитель полып тоғын сыххан. Мындағы школаны ол асхан, я? Ол Калининский, Калининдағы восьмилетканы ол асхан. Михаил Черпаков амды Галина Михайловна чуртапчатхан тураны хайди пӱдірген, уғаа чахсы сомға суур салтыр. Хайди ағас пилетеен, хорутхан, тура тӧзеен, прай толдыразынаң сомнарда халған. Ол туста кізі кізіні чалабаҷаң бит. Туғаннар, хонҷых таныстар помысха киліп, пу тураны тимге сығартырлар. Анаң пірге тура тойында кӱлетіптірлер. Кічігде, я, минің, пістің турабыс, почти, можно сказать, аал тастында полған. Ам вообще аал ортызына кір парғабыс. Галина Михайловна позының улуғларының сомнарын маалап чыыпча. Оларда Мурза аалының чуртағҷыларын кӧрерге чарир. Пу фотографияда Митхас тураның абазы. Мына мында абазынға тӧӧй ол полған. Прайзы пу аалда чуртаан кізілер. Я, мына пу фотография прай мында чуртаан кізілер. Мында тоже андағох. Тоже Черпаковтар мында. Мында саңай ла Черпаковтар. Прайзын таныбинчам, хай піреелерін таныбинчам пу фотографияларда. Но. А мынзы пу хынығ фотография, хаҷан-да чалында хайдағ-да кино суурғаннар. Тадарлардаңар. И минің, знаешь, ниме, ол абамны, ол ӱлҷемні, аның, оларның хыстарын, ол андар чӧргеннер Новосибирск сумға суурарға. А паза пірдее ниме пілбинчем. Бабушкам нимеде, Хызылчарда чуртаптыр. Хызылчарда чуртаан ол анда. А фамилиязы хайди полған? Накташева. Ол Шорка полған. А ол анда хайдағ-да Кузнецовта, хайдағ-да пай Кузнецовта тоғынтыр. А, пу мында, я. Хызылчарда. Ол ағаа улуғ сыйых сыйлап пирген, ол хаҷан ирге пар салғанда. Сундух. Хайдағ-да материалдаң, тимірдең прай ниме украшенный полған. Анда ол сундухха толдыра товарлар всякий полған. Бабушканың тіпче приданое полған, ол Кузнецовтың хызы, видимо, пирген. Ол пастап анда парған нянька полған. Анаң кухарка полған. Анаң ирге парыбысханда, приданое сал пирген, ағаа чахсы приданое сал пирген. И алтын кіре сыйлап пирген ағаа. Ідӧк тура ээзі одырчатхан стол ибдегі пурунғы танығларның пірсі. Ам пу стол ідӧк сомда пар, я? О, пар анда ол сомда. Абамның харындазы столяр полҷаң, Павел Черпаков. Ол ағаа пу тураны пӱдіріп алғанда, новосельеға сыйлап пирген. Хайраллапчам мин аны. Пу столҷахты. Нинҷе чыл пу тура? 59 чылдаң сығара. Амды Калинин аалны ағын суғдаң пӧзік дамба арачылапча. Пастап тізең андағ даа пӱдіріглер чох, ааллар суға кірбеҷеңнер. Аның кистінде тізең имнег хара суғҷах ахчатханын арса мында чуртапчатхан кізілернің прайзы пілбинче. А мына мында хара суғ, анда ол, пірсінде абамның туңмазы Варвара Николаевна килген тіпче, а, ниме, пу суғ тіпче им. Мының алнында трахома полҷаң на за, тіпче, ниме, бабушкама, іҷем, абамның іҷезі пісті тіпче иртенок турғызып алып, андар ызыпчаң харахтарын чуурға. Амды хатабох Асхыс аалзар айланаңар. Полған на кізі позының чиріне махтанча. Ідӧк асхыстағыларға истіг олар ӧскен чир. Совет тузында мында аймах магазиннер полған. Андар ааллардаң кізілер кил парҷаңнар. Ӱлгӱ прай мында. Аның хоостыра нинҷе чон Асхыста пол парыбысчаң. Магазинда піди касса чох, продавец чох. А, ниме, піди парып, халас алыпчазың, анаң сыхчатсаң, анда касса полған, піди, ниме, андар салыпчазың ахчаны. Ниме, сдача полза, алып алчазың, нинҷе кирек, андар салчазың, парчазың. Но ол, наверное, пір ай читіре полған иди. Анаң пірее кізі тоже, ниме, нечестный пол парған. И ол магазин алыбысханнар. Че тус иртче, кізілер кӧңні, чуртасха кӧрізі алызып охча. Иди аптека полған турада тигіри пасханнар, чон сурынызы хоостыра. 90 чылларда, хаҷан уже съездтер ирт парған, пастағы, ікінҷі съезд. Піс 10 кізі чыылыс, сельский советте, а пу тигіри бе, пу, тігі турча, аптека анда полтыр. Мин килгенде уже 89 чылларда анда аптека полған. Анаң, ниме, 90 чылларда аптека полған, анаң піс чыылыс, давай, ниме, Сунчугашев Анатолий Иванович, паза Тахтобин, по-моему, Константин Алексеевич, піс оларны сразу ізібіргебіс. Анда хайди тигіри итчелер, хайди, ниме, тоғынчалар. Вот анаң олар анартын киліп, піс сельский советті чыылызып алып, чоохтас, чӧптескебіс. Анаң пазох чыылысханда, абыс килген, Черногорскийдің, отец Олимпий полған. Чиит, 33 частығ, килген, анаң олар аны сурынып, чтоб ол піске документтер идерге полысхан мында аптекада, аптека орнына тигіри идерге. Кир кізілер ведь сӱрінчелер тигірибізер чӧрерге. И вот иди, анаң ол, ниме, ол Олимпий Парыс піске документтер идіп, анаң пу, ниме, постановление сыххан, что мында тигіриб идерге. Аптека анартын парысхан. Хайди толдыр пол парҷаң полған анда, ол дері тигірибті. Пу школьниктер коррекционный школадаң и то алты класс ӱгренчеткен, читі класс ӱгренчеткен палалар андар чӧрҷең полғаннар. Хайди-хайди полҷаң, но чӧрҷеңнер андар. Службада пол, иди таң, ниме, наверное, постарын оңдайҷаң, если воспитательдернең сурынза, группадаң килҷеңнер. Асхыс аалның пӱӱнгі кӱні, тізең, ӧңніг паза хынығ. Аалның кӧрімі полған на сай алысча. Хаҷан даа алтын чуғҷаң Кузнецов пайның туразында чир-суғ ӱгренҷең музей азыл парған. Пу тиріглер прай, хайди чарир тирге, оригиналлар. Мында пістің наа иділген тиріг чоғыл. И мында кӧбізінге 100 час, а пірезінге анаң даа артых. Піске піди музейге хай пірее кізілер тиріглер пирчелер, піс оларны принимаем и по возможности кізілерге кӧзімге, хайди, выставляем. Пістің музей, хайди, килчелер аймах пасха кізілер, аймах пасха национальность, и прайзынға уғаа хынығ пілдірче истіп аларға. А кемдер андағ хакастар, тадарлар піди тізе, и хайди олар чуртааннар, нойма иткеннер, олар аны уғаа піди чапсых исчелер, иди чарир тирге. И кӧбізі тутып аларға сағынча, ол піске чарыдылбинча. Кізілерге, ырахтаң килген кізілерге уғаа хынығ пілдірче. Сурапчалар, хай пірее тиріг хайди тадар тілінең адалча. Анаң ойнағы даа пасха, Ағбаннаң даа піди килзелер, пілбинчелер хай піреезі тадар иптің істінде хайди ол, хайди тирге, примерно полған. 2017 чылда пістің музей алып алған гран-при, марығ ирткен Минсуғда. Минсуғда имени Мартьянова музейде. И ниме, ол марығда араласхан уғаа кӧп регион, піди чарир тирге, прай Сибирь. И пістің музей алып полған пастағы орын. Асхыс чирінің саблығ оолғы Николай Фёдорович Катановха хумартхы тас турғызылған. Районның, аалның чуртазына улуғ хозым иткен кізілерні аарлап, оларның сомнарын чонға кӧріндіре чирде хыс салғаннар. Алысча Асхыс. Асхыс районының пазына Абрек Чылтығмашев табылғаннаң, Асхыс аал позының кӧрімінең пасха чирлердең ас парыбысты. 2002 чылда мині сығарғаннар уже ӱлгӱ Асхыстағы. И мин сағынам, значит, нойма-да идерге кирек пос аалда, Асхыста, мындағ чиліг ниме, что пасха аймахтарда чоғыл. Мин же мында ӧскем, значит, ну, кічіҷек нименең. И мин Асхысты пілчем, вот хаҷан мин 5, 6, 4 час полған меге, вот ол тустаң мин пос, ниме, значит, аалды мағат пілчем. Хаҷан-да пістің пу вот клуб хайда турча, иргі клуб полған. Ну, прай. Вот иргі школа полған мында. Аның ӱчӱн сағыстар кӧп полған, хайди идібізерге. И, значит, мин пос харахтаң паланы кӧргем, значит, пу аалда. И аның ӱчӱн вот піс пастаабыс, ниме, пістің улица Красноармейская, а мин ол чылда, туста чӧр килгем Франциязар. Полғам анда Версальда, и кӧр полғам, хайдағ олардың сіліг ниме, ағастар хыпылып ит салғаннар, пу конусообразная. И піс, ниме, сиден пастағы итібіскебіс пу чылда, ікінҷі чылда, ну, ахча читіспинче. Ікінҷі чылда уже ағастар одыр салғабыс. И ағырин-ағырин ол тоғыс парған. Ну, а пастаабыс пу администрация хыринда. Значит, прайзына кӧс пирерге, что, ниме, значит, хайди сіліг аны идерге. Анаң пасха сағыстар килгеннер. И ағыриннаң, значит, чылға чылға піс уже пу пістің, значит, Асхыс аймағын, значит, столицазы чоохтирға, значит, уже, значит, кӧріндір пасха уже полыбысхан. Сірер хайдағ-да Россия маринда даа чиңіске килгезер, сыйыхтығ орынға, я? Ну, піс, ниме, значит, Москвада конкурс полған, піс вот нойма иткебіс, прай фотография, сомнар, паза, ниме, фильм итібіскебіс, андар ысыбысхабыс, анаң, значит, піс пастағы орын, что ли, полғабыс. И піске сыйлап, значит, ікі улуғ посылка семян килген. Наа, совсем наа ниме, импортный нимелер. И піс уже прай организация тарысып, пирібіскебіс, и уже прайзы ол тоғысха апарыбысханнар. Анаң мында пістің, значит, ниме, чахайахтар, анаң даа пасха нимелер. Сірер аттайласхазар, ідӧк аны матап чазапчазар, аны ноға иткезер? Ну, анда хайди пол парған, ниме. Мин ол туста, значит, Ағбаннаң килібіскем Асхыссар, значит, АТП-да тоғынған. А ниме, маң полған. Анда чо мин тоғыстаң прай, уже прай, ну, тимнең пістің. Аның ӱчӱн сағынғам, мына хайдар-да піс кӱзіні надо салыбызарға. И ол туста піс, ниме, конкурсный управляющийнің, ниме, сельхозтехника полған. Піс аны садып алғабыс. И ниме, значит, сағыс полған, что гостиница пістің Асхыста чоғыл. И хайди пол парған, пастағы, ниме даа, Черногорскта, я, значит, хара тастағы городта. Анда крамольный конный комбинатта турған Ленин, памятник чоохтирға иди. Аны мин ис салғам, что аны олар что-то стайып, хайдар-да апарарға сіренчелер. Мин килгем, и оларға меге мин чоохтап пиргем, что вот иди, иди, значит, мин сағыс пар, значит, ол памятник алып аларға, Асхыссар апарыбызарға и турғыс саларға. И вот ноға отель «Советский» сых килген че, пу вот Лениннің ӱчӱн. Анаң мин ибде кӧп ниме, значит, полған, пу иргі советский тустың быты, значит, нойма. И вот ағырин, ағырин, анаң чон уже килген, ниме, значит, постары апарғаннар. И вот ол сых килген и гостиница, и ресторан. Анаң пістің анда улуғ территория. Піс ещё придорожный кӧмезік алып алған, тоже ахча тӧлебіскебіс. И сағыс пістің полған идіп аларға чисто английский парк. И пістің, значит, пастағы, значит, кем меге полысхан, киртінмееннер, что иди полар. Анаң кӧрчелер, значит, что прай килістіре, и ам, значит, пістің вот нөмір чахсы, вот хаҷан чылығ, я, значит, чииттер килчелер, вот пу туйлар полчалар, нойма, анда фотосессия итчелер, и прайзы туйлар анда итчелер, ну, мағат сіліг, мында хайди визитная карточка пістің Асхыс аалының. Асхыс аалның ортазында хаҷан даа иргі парк полған. Амды мында улуғ пӱдіріг пасталыбыстыр. Мында, значит, хайди зона досуга полар. Вот минің кистінде, я, амфитеатр. Ну, значит, хайда, ниме, значит, одырлар пістің, значит, ну, кем чуртапча пістің аймағында, аалда. А вот мында хайди турчабыс, мында полар толғах мында, значит, ниме, радиус 10 метр, диаметр 20 метр, мында сцена полар. Значит, площадка и паза сцена. И мында, значит, прай парк аразында, значит, пістің спортивный зона полар, спорт кирегінең. Анаң зона, значит, релаксации, иди адалча ол. Паза, ниме, палаҷахтарда, значит, скейт нимелер сағынчабыс турғыс саларға. Пу чылда піс вот амфитеатр, значит, пу площадка піс идібізербіс, мин сағынчам, вот августха читіре уже пилматериал прай, уже заказ итібіскебіс. И уже пу чылда, я, піс, значит, одырт салғабыс мында 300 азыра уже ағастар. Мин аны тоже кӧзіт пирем. Пістің, значит, ниме, пирамидальная пу, значит, терек. Теректер, я, ал килгебіс, ну, вот мына кӧрчезер, мына мындағ прай полар. Значит, паза, значит, хазыннар, минің ибде ещё анда тоже ағастар, 200 азыра. Хоостырлығ пар, значит, хоостыра же. И ниме, проект пар, вот пу чылда ещё дополнительно июнь айда вот одырт салабыс ещё ағастар. 15 чыл аразында, 20 чыл ирт парза, я, уже мында совсем пасха уже парк полар, вот хайдағ иргі, значит, нойма полған, ол ниме уже, и ещё надо же пілбес, что нойма мында полған. Асхыс суғ тизіре нинҷе хати тахта пӱдіргеннер. Халғанҷызын Абрек Васильевич Челтыгмашев пос кӱзінең иткен. Чаразыңар, андағ ниме удаа учурабассың. Пістің мына иргі мос, я. Мин пілгем, что ол тӱс пирер. Аның ӱчӱн пістің остров, постарың даа пілчезер, чиит туста мында День молодёжи, аның прай спартакиадалар, ярмаркалар, и чон хынча островсар чӧрерге пістің. Вот аның ӱчӱн мин сағынғам, что хаҷан-да пу иргі мос тӱс пирер. Аның ӱчӱн сағыс килген, вот мындағ мос пӱдір саларға. Ниме, значит, проект ит салғабыс піске, анда вот минің арғызым пар, Володя Астанаев, ол полыс пирген. И піс пос кӱзінең, ну, значит, Аскиз Автотранс, значит, пістің семья ахчанаң, вот, мыны пӱдір салғабыс. Я, адап салғабыс, вот, минің Ританың адынаң. Я, ам чон чӧрче, но ам кӧрчем, уже ханҷа, так, 11 чылда піс аны ит салғабыс. 7 чыл ит парған. Кирек, ниме, реконструкция идерге. Значит, ниме, опоралар полар ікі саринаң, суғдың че. Ну, сағынчам, тігі чылда, пу чылда тимненерге кирек, а тігі чылда прай ит саларға. И пу, ниме, ну, ниме, хомай, что кізі аны кӧрбинче. Піс пос кӱстең, значит, мында и аарлапчабыс, и прай тоғыстарны апарчабыс. А, значит, хаҷан тойлар полча, я, прайзы мындар килчелер. Значит, мында и фотосессия апарчалар, и сурынчалар, и чӧрчелер, и палаҷахтар кӧп мында, иирде кӧп кізі чыылысча. Место истіг мында. Асхыс спорт кибірлерінең ырах чирлерге сабланған аал. Аның футболҷы командалары РСФСР-ның синінде сыйыхтығ орынға турысчаңнар. Сибирь, Ырах Восток регионнарының иң кӱстіг командалар санына кірҷеңнер. Кӱресте хакас чонның кибірліг спорт кӧрімін Асхыста кӱрезіп пастаан ооллар иң пӧзік синге кӧдір салғаннар. Оларның пірсі Олимп ойыннарының хола медалина турысхан Сергей Карамчаковтың адын аның чир-суғҷылары хаҷан даа аарлапчалар. Іди пу кӱресчінің адын ал чӧрчеткен килкім спорт залы республикада иң артыхтарның санында. Кӱрес залының хости андағох килкім бассейн пӱдіріл парды. Пір сӧснең, спорт пӱдіріглері хоостыра Асхысха махтанҷаң ниме пар. Асхыс суғ хазында тізең чон ӱлӱкӱнге чыылысча. Чайғы пасталарнаң мында совет тузындағы, пасха даа чон хынчатхан сарыннарны толдырчалар Асхыс аймағының артисттері, олаңай даа сарнирға хынчатхан кізілер. Андағ дискотекалар ӱзінҷі чылы иртіріл парилар. Кізілер пасха даа районнардаң пеер килчелер. Пӱӱл мындағ тынағ орынны тадар ибі чіли иділген сцена чазабысты. Пеер хайдағ даа ыраххы чирдең аалҷылар килзе, пілерлер, кем пу чирнің ээзі полча. Пӱӱл пеер пос кӧңнінең илееде саблығ ырҷылар киліп, чоннаң хада кӧглескеннер, сарыннар толдырып, чыылысхан улусты ӧріндіргеннер. Пістің иң улуғ аймах, хайда пістің хакас чоныбыс чуртапча, аннаңар мында пістің хаҷан даа, ниме, ізік чӱректең удурлапча, піс нинҷе чӧргебіс ойыннардаң, я. Катановта полғабыс, мында даа, Асхыста даа турғысхабыс, пасха аалларда, я, пасха аалларда турғысхабыс. Чон ізік ая сап, ниме, халғанҷызын анаң тур киліп удурлапча. А сағам мында улуғ пайрамда идӧк, ниме, чонның чіли, чонның аймағы пістің чӱреебісті, ниме, чағбан хайах чіли пілдірче. Пос чоныбыс мында аалҷыбай оңдайнаң піди удурлапчатханда, пайрамны тутчатханы уғаа ӧріністіг. Сірер ам сыннаң сыхтар, хайдағ харахтар, хайдағ кӧріс, сірерні уғаа чылығ удурладырлар, кӧңніңер кӧдірілче полар пеер килзе. Я, мында уғаа чахсы публика, чахсы кізілер, чахсы чон. Олар уғаа чағын алчалар, чӱрекке чағын. И холларында, я, мин сапчалар. Чӱрек ол кізінің, ниме, чуртазын, ханын ойлатча, я. Ол саринаң, я, мында культурада чуртазы уғаа, ниме, мында хайах чахсы салча, аннаңар мин сағынчам, мында андағ хайах полза, пасхалары идӧк улуғлап, пістің чоныбыстың культуразын, чоныбысты идӧк хайырлар анзына. Пу пайрамда ідӧк сценаа сыххан Асхыс аймағының пазы Абрек Чултыгмашев. Счастье в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно забудет дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким. Когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. Мындағ чайаачы сағыстығ, пос чонына, чиріне хынчатхан кізі ӱлгӱ пазында турза, Асхыста мындағ ынағ, азых чӱректіг чон чуртаза, пу чир хаҷан даа ӧңненер, кӱстіг, сіліг полар.